Well, Tom's landed shit, Tom's ST. Irat Karen ta féile na Gealaí siúil tá sí last in seo, well níl sí as a fós. Tá sí last in seo as a Steve Campbell agus tá gréanaí sol siú tá go tatnamh nach bhfuil lads. Tá sé ag siúil ní fiú lór ní smó. Ní capan sin béis siad le feiceil an nocht staite an staite mhór a bheici si bhí an second agus caiim mé rá domsa mas na céadú an seo tá míonnta tóga leis an atch I gur géir go dtí seo níl duine bí eile an fós seachas mód sin agus sibh híon ach bé mód an seo libh doníthe ar fad. Bé muid beá ar na hádan go léimar a bhí mé granní slúthe, bé muid beá ar Twitter, bé muid beá ar Instagram, Snapchat agus a riile. Bhí cinnte na as clibanna F na G 8 ag úsáid agus BLOC BEO F na G chun maiid chuna bheith deaghlinn agus mar a bhí mód ag granní slúthe ag mór dis galanta agin féis libh se bhfuir láh a chur ar hoodie block nachhfuil ar fáil is shopper bí fós féis libh se bhfuir láh a chur ar. Tá na saoin sin ag fótó ra ar chúil an seo til line up den scá on a nocht bígí linn monabal sibh an seo hana féin bígí linn ar lína an nocht ac inis domsa go pársan tá ochras an dóin orm tá ihe ionta fada amach roiin sa mar sin dé tá mé ag dul hon burger a ail agus Beiidir is bíon fásta feic mu a ríisih.